Вітаю вас, шаноўнае спадарства, на канале Экалінгвіст. І сёння я разам са сваімі прыяцелямі будзем адгадваць беларускія словы, то бок я буду ім задаваць азначэнні, а яны будуць адгадваць. Мяне завуць Услаў Пашкевіч, я гэтаксама з'яўляюся блогерам «Тутэйшы шляхціч», я ствараю кантэнт на беларускай мове. Вы можаце знайсці мой YouTube канал «Тутэйшы шляхціч», адпаведна, на YouTube, мой TikTok «Тутэйшы» і мой Instagram «Услаў Пашкевіч». А зараз я папрашу, калі ласка, сваіх прыяцеляў. Калі ласка, прадстаўцеся, як вас завуць і адкуль вы. Zdravím všechny, já jsem Vít, jsem z Prahy, z Česka a jsem učitel češtiny, hlavně na kanále Czech with the Prague. Файна, так, далей. Всем привет, меня зовут Алексей Дубинин, я из Москвы, я преподаватель русского, английского, а также музыкальный продюсер. Можете подписаться на мой инстаграм Alex the Dub. Цудоўна. I ja mam na imię Norbert, jestem twórcą tego kanału, więc jeśli podoba Wam się tego typu content, zapraszam do subskrypcji. Так, нарэшце мы можам пачаць, і першае слова, якое я бы хацеў задаць, гэта вось падрыхтуйце свае вушкі, гэта звязана з прыродай. І гэта нешта такое, што з'яўляецца цвёрдай пародай, можа быць кавалкамі, альбо суцэльнай масай. Таксама можа быць кавалак гэтай самай пароды ці адломак ад гэтай пароды. І ёсць тут важны момант, што гэты тэрмін слова мае сэнс, што гэтых такіх цвёрдых парод вельмі шмат. Як думаеце, што гэта? Последнее самое, что сказал про то, что их много, или что вот последнее самое, если можешь повторить, пожалуйста. Так. Важный момент. Важны момант, што гэтых цвёрдых парод утварэнняў іх вельмі шмат. Вось. Aha, dobra, to ja zrozumiałem, że jest to coś, co może składać się z małych kawałków albo może być w dużej masie. Tak. I są jakieś odłamki do tego, są odłamki. Więc ja mam jakiś typ, nie wiem, Wit, ty masz jakiś typ? Mám, mám. Nejsem si jistý, ale mám. To zapiszmy. Так, ці гатовы? Ano. Dobra, to pokazujemy chyba, tak? Калі ласка, да, паказвайце. Ага. Po polsku myślę, że to jest skała. Po czesku, Kámen. Myslím, že to je kámen. Po rosyjsku. Ясненько. Камень. Ну, вы на самой дарэчы былі блізкі, то бок вы правільна думалі, але ёсць важны момант. Я сказал, што гэтага чагосьці, ну, зразумела, што камняў, мае быць шмат. Вось як будзе «шмат камняў»? Много камней? Так. Ja, może żwir? Żwir? Не. Já jsem myslel, že má hodně druhů. Я не очень понял. То есть не один камень, а много камней, так? Шмат, так, много. Шмат камней. Aha. To powiedz nam, Uścieslaw, jak to będzie po białorusku? Крушня. Aha. Крушня. Вось. Интересное Дарэчы, слово. Вы можаце пабачыць, што я напісаў на кірыліцы і на лацінцы, таму што у нас у беларускай мове існуе два... Ну, мы можам беларускую мову запісваць як на кірыліцы, так і на лацінцы. Вось такі ёсць унікальны момант. Вось. Takhle. Таму я буду дубляваць на лацінцы, вось, таму што гэта вельмі важная частка нашай культуры, якую я бы хацеў прасоўваць. Вось. Ну што, можам рухацца далей? Ano. Файна. Так, далей слова будзе звязана з жывёльным светам, і важны момант, што гэтых жывёл яны заўсёды групай, ну, гэта група жывёлаў, якія трымаюцца разам. Ну, як правіла, гэтыя жывёлы яны дзікія. Вось, і яны з атраду драпежнікаў. І таксама вось таксама дам такую падказку, ім уласціва сацыяльныя паводзіны. Як думаеце, што гэта? Ці хто? Aha. Wit, zrozumiałeś coś? No, myslím, že jsem rozuměl, že to je zvíře a že to zvíře, to je nějaká skupina zvířat a že jsou z, teď nevím, čeledi nebo skupiny nějakých, co mají drápy, nebo možná Drapéži, šelem, nebo... ne? Aha, Что něco za- takového, něco s drápem. Драп, A že да. to jsou jako společníci, že dělají společnost. No, tak bych to já pochopil. Mhm. Ja zrozumiałem, że trzymają się razem i zrozumiałem coś o drapieżnikach, ale Usieslau, możesz powtórzyć, co z tymi drapieżnikami? Czy te zwierzęta są drapieżnikami, czy one są jedzone przez drapieżniki? Czy drapieżniki na nie polują? Ну, глядзіце, яны гэта дзікія жывёлы, якія трымаюцца разам. Вось. Aha, divoká zvířata. A žijou spolu. Aha. Aha. Ale nie drapieżniki, to nie są drapieżniki, tak? Co? Ну, яны ім уласціва таксама ну, драпежніцтва, бо яны могуць быць драпежнікамі. Але пры гэтым, ну, ладно, карацей кажучы, да, ім уласціва драпежнасць, таму вось, як думаеце, што гэта? Ці хто? Што гэта можа быць такое? Mám nápad. Drapieżniki to zwierzęta, które jedzą inne zwierzęta, zabijają inne zwierzęta. Po polsku to jest drapieżnik. Aha. Спасибо за Czy подсказку. po białorusku jest tak samo? To jest drapieżnik? Drapieżnik. Tak. Aha. Aha. Dobrze, to jeszcze powiedz, Usieslau, czy te zwierzęta żyją w Europie, czy na innym kontynencie? Гэты від жывёл ёсць паўсюль. Wszędzie. Aha. Aha. То есть это плотоядное животное или Яна можа быць так і спажываць мяса. Ось. Пры гэтым важны момант, што вось гэты від жывёл, яно бывае і хатняй, свойскай, ну, хатняй, бывае дзікай. Вось. Але тут такі момант, што так як гэта такая, так як яны трымаюцца разам, хутчэй за ўсяго яны дзікія. Вось. Як так сталася, што гэта можа быць? Aha, jo, že je jeden druh, který jako je divoký a jeden je domácí. A ten divoký druh, ten žije v skupinách. Tak? V nějakých smečkách, jo, myslím, že jo. Doufám. Tak, i jeszcze moje pytanie, czy te zwierzęta wyją w nocy do księżyca, kiedy jest pełnia księżyca, czy one wyją w nocy? Не зусім разумею. Wyją, wydają dźwięki, Oni zpívají na měsíc. śpiewają do księżyca w nocy. А, спяваюць ноччу? Tak. Спяваюць ноччу. Oni dělají zvuk? Цікавае пытанне, цікава. Śpiewają, tak po prostu wydają dźwięki. Ano, ano, ano. Robią Łapki. au, Дают. Aha. Супер, супер, да. wyją, Okej. wyją. Калі такія спевы, то яны могуць быць, так. Aha. Aha. Dobra, to możemy próbować chyba, tak? Zapisać. Давайте. Gotowi wszyscy? Raz, dwa, trzy. Myslím, že to je vlk. Калі ласка. Ага. Кот. Я запутался, если честно, очень. Но я запомнил, что Всеслав сказал, что они могут быть и дикие, и не дикие. И когда ты сделал ау, я подумал, что волк, он точно дикий, он не может быть не диким. Короче, Dobra. Aha. Nieważne. Ja myślałem, że wilk. I wilki też mogą być udomowione. Rzadko to się zdarza, ale udomowiony wilk to pies, tak? Ну да, Ну, но собственно. это уже не волк, это другой To je вид. pravda. Mhm. Tak. Псы to jest, происходят от волков, но это уже не волк. Домашнего волка нельзя. Kwestia dyskusyjna, także widzowie nasi drodzy mogą nam w komentarzach napisać, czy pies to wilk, czy nie. Jak zakwalifikujemy. Ale jak to będzie po białorusku? Так. Барабаны дроп. Показывают слово. Башна. Mhm. Гайня. Hajňa. Айня. Aj nie. Гэта зграя дзікіх сабак. A, to znaczy, że to nie chodziło o zwierzę, To je smečka. chodziło o stado tych zwierząt. Мгм. Aha. Типа как стая, Aha. да? Staja. Tak, Mhm. zgraja, staja. A, aha. Мгм. Tak, zgraja też można powiedzieć po polsku, zgraja. Mhm. Aha. Tak, zgraja dzikich sobak. Dobrze, to nie był wilk w takim razie. Ani kot. Окей, все, никто не прав, так что я Мгм. спокоен. Mhm. Ну, зграя дзікіх катоў таксама неплохі варыянт. Не знаю, что хуже. Што горш, так. Вось, ну, што, панове, давайте тады рушыць далей. Dobra. Файна. Так, далей мы зноў вяртаемся ў жывёльны свет, то бок далей. Гэта жывёла. Гэта жывёла раслінаедная. Яна можа быць свойскай, хатняй, можа быць дзікай, вось, невялічкага памеру. І калі яна заўважае такую небяспеку для свайго жыцця, то уцякае зігзагападобнымі скокамі. Што гэта можа быць? Aha. Takže zvíře může být domácí, může být divoké a když cítí nebezpečí, tak utíká do tvaru cik-cak. Aha. Tak. Aha. Dobrze, ja mam typ. Aleksiej, masz typ też? Я радуюсь, что наконец-то я сейчас правильно угадаю. Так что я уже Нарэшце. знаю, что это. Нарэшце. Так, спадарові, ці гатовыя вы? Калі ласка, паказвайце. 3, 4. Aha. Myslím, že zajíc. Aleksiej? Заяц. Zając. Myślę, że zając też. Czy dobrze zgadliśmy? Шкада, шкада дуже, бо вы правильно все думали, але... Ну, давайте покажу, кого я меў на увазе. Бачна? Трус? Трус. Трус. Гэта кролик. А, почти. Jo, jo, jo. Таму я сказал, что бывае свойскі, хатні. Вось, хатні. Трус — это кролик по-белорусски? Так, все правильно. То есть Ага. кролик ты сказал как русское слово, а по-белорусски это трус? Трус, все правильно. Aha, Трус. aha. Это очень странно, интересно, потому что по-русски трус — это тот, кто боится очень всего. Ну да, потому что он убежает. Как заяц. Трусливый, как заяц, ну да. Ага. Интересно. Aha, po polsku mamy słowo trusia i to oznacza królika. Inne słowo na królika, trusia. Aha. Tak, ale mi się skojarzyło z zającem, ale no, zając nie może być udomowiony, prawda? Zająca nie da się Właśnie. trzymać w domu. Mhm. Як правило ж, зайцы яны заўсёды дзікія. Aha. Ale byliśmy blisko, byliśmy blisko. Гэта праўда, а не горш. Такс, ну тады давайте крочыць надалей. Наступнае слово, якое я для вас падрыхтаваў, гэта від адзення, што адносіцца да верхняй нацельнай бялізны. Ось, большасць такіх рэчаў яшчэ звычайна маюць вонкавую кішэню. Вось. І прызначаная для штодзённага нашэння. Як думаеце, што гэта можа быць? Aleksiej, co ty zrozumiałeś? Может, еще повторить? Значит, это одежда, предметы одежды, верхний, Так, верхняя. белизна. Я не уверен, это не белое, это, наверное, белье имеется в виду, как. А вот дальше, что ты сказал, я не очень понял. Ага. Ну, тады паўтару яшчэ раз. То бок, гэта рэч, якую мы носім як верхняе адзенне. І гэтае адзенне вось, бывае, што робіць яшчэ з такімі вонкавымі кішэнямі. То бок кішэня можа быць. У кішэня, у якую можам, напэўна, пакласці асадку, вось, засунуць, вось, калі трэба. Aha. Што гэта можа быць? Jo, to má kapsy. To má nějaký kapsy na sobě. Ну, кішэня. Aha. Mam pomysł. Tak jo, asi mám. Typ. Słuchaj, Aleksiej, masz pomysł jakiś? Уверен, вот слово кишение, не помню, что было такое, что значит? Не понимаю. А. Может, как-то еще? Иначе. По-моему, это карман, но не уверен. Все правильно так. Мгм. Окей. Да, было. Я помню, Норберт говорил kieszeniek. Aha, Okej. tak, to było kiedyś. Mhm. Sako. Рубашка. Ja myślę, że to jest kamizelka po polsku. A. Ясненько. Так, Мне кажется, камизелка это тоже рубашка, да? не. Камізэлька гэта іншае. Окей. Ну што, я тады паказваю. Калі ласка, бачна? Кашуля. Кашуля. Ага. Koszula. Это как косоворотка, как кос... Что с русским, чем можно сравнить? Ну, Сорочка, да? Не, гэта не сарочка. Як бы вам так сказаць? Алексей, паглядзі, калі ласка, на сваю паперу, у табе правільны адказ. Да ладно. Серьезно? Вот это? Рубашка. Кашуля гэта рубашка. Ага. А что у Норберта, подожди? Камизелька, это что значит? Kamizelka jest to taki rodzaj ubrania bez rękawów i ma dużo kieszeni. А, как безрукавка. Безрукавка. Ага. Może mieć kieszenie na różne jakieś rzeczy, na przykład jesteś rybakiem, możesz mieć kamizelkę z różnym sprzętem. А можно вот слово камизелька, оно не связано, это как камиса испанская, это значит рубашка, Určite. шамиз, камиса. Да? Może być Určite. spokrewnione, może, nie jestem pewien, ale właśnie, bo koszula, jak dla mnie, może być z kieszeniami, a może być bez kieszeni. Też może być koszula. Tak. A to po białorusku to ma kieszenie, czy nie ma kieszeni? Koszula. Гэта не абавязкова. Кашуля можа быць як з кішэнямі, так і без. Ага. Mhm. Я угадал. Dobra. A po czesku co ty powiedziałeś, Wit? Já jsem řekl sako, ale to je jako jacket, pidžak. Mhm. To není dost správně. Mhm. А, ясна. Окей. Зразумела. Файнюсенька, тады у нас засталося пятае і апошняе слово, якое я зараз уже гатовы буду назваць. Дакладней, значэнне. Ці вы гатовы? Файна. Значыць, гэта звязана з кухняй. Гэта такая невялічкая кухонная прылада для запарвання, ведаеце, такіх высушаных і адмыслова апрацаваных лісцяў, ось, ці іншых напояў у гарачай вадзе. Што гэта можа быць? Последнее можешь повторить? Это как листья, которые... Что делать? У гэтай кухоннай прыладзе запарваюць лісце, то бок спецыяльна апрацаваныя лісце, вось, альбо ці іншыя напоі у гарачай вадзе. Напой. Jo, v kuchyňské náčiní, ve kterém se spaří listy pro nějaký nápoj, Напэўна, pro nějaké pití. Aha, так. jo. То есть это небольшая, маленькая какой-то предмет кухонный, Так. в котором делаются напитки. Все правильно, так. Z listí. Ja mam tutaj jakby Okej. dwa typy, ale wydaje mi się, że chodzi o ten mniejszy przedmiot. Czy ten przedmiot służy do gotowania wody, czy nie? Czy ten przedmiot stawiamy na ogniu, czy go nie stawiamy na ogniu? Ну, канкрэтна гэтую прыладу яе, як правіла, на вагонь не ставіць, то бок яна прызначана, каб напой настаиваўся вось у ёй. Aha. A tam dáváme listy do ty věci. Так. Jo. И это что-то небольшое, в нем настаиваются напитки и долго, да? Так, Они всё долго правильно. настаиваются. Myślę, że mam typ. Zobaczymy. Ага, вы уже записываете, так? Файна. Sítko. У меня два варианта, либо банка, либо бутылка. A ja napisałem dzbanek. Dzbanek. Mhm. Aha. Dzbanek. Myślałem o sitku też. Myślałem Aha, O słowie polskim sitko, ale zrozumiałem, że ten napój stoi w tym przedmiocie, w tym pojemniku długo. Więc pomyślałem, No że chyba dzbanek, gdzie naparzysz herbatę i ta herbata stoi w tym dzbanku i z tego dzbanka możesz przelać do filiżanki. Цікаво. Как термос? Może nie termos, termos trzyma temperaturę, ale dzbanek po prostu czajnik. Stoi, ma ucho, taki duży czajnik, taki czajnik, ale czajnik, który stoi na stole, a nie na ogniu. Nie stawiasz go na ogniu. Aha. Jak to będzie po białorusku? Увогуле гэта па сэнсу падыходзіць, вось у нас у беларускай мове гэта называется вось такім словам: імбрык. Имбрик. Imbryk. Гэта яшчэ можна назваць такім словом, як чайнічак, то бок маленькі чайнічак, імбрык. Вось, і у ім настойваецца вось там гарбата, напойнікі, такім чынам. Тут у меня сработал фальшивый приятель, так называемый, да, потому что ты сказал, что там настой, да, настаиваются напитки. А в русском настаивается, это значит месяц или год, или как виски, да, там много лет, вот такого плана. А Ясно. когда чай там 5 минут, это не, это чуть-чуть, короче. Я Ясненько. думал, это как напитки алкогольные, настойки такого плана. Зразумеў. А вось цікава, у польскай мове гэта будзе азначаць збанак ці як? Dzbanek, ale też mamy słowo imbryk. А, імбрык. Też jest Fajne. taki konkretny do parzenia herbaty czy jakiś ziół można zaparzyć w imbryku, ale dzbanek to jest takie słowo, które oznacza różne rodzaje dzbanków, więc imbryk to jest rodzaj dzbanka, okay, można powiedzieć. Зразумела. Ale mamy też polskie słowo, czasownik nastawiać. Można nastawić wodę na herbatę. To znaczy, że wlewamy wodę do czajnika i nastawiamy. To znaczy stawiamy na ogniu i czekamy, aż się woda zagotuje. To tak a propos tego słowa i fałszywego przyjaciela. Říkáme postavit na čaj, postavit na kafe. To jak będzie imbryk po czesku, Wit? Česky to bude konvička. Dobrze, to mamy wszystkie słowa. Uścislaw, co myślisz, jak to poszło nam? Вось цікавы момант, што вось наколькі я заўважыў, што, может быть, некаторыя словы вы, может быть, не разумелі, але у суцэльным там вы улавлівалі, пра што я кажу, і там былі у пэўных момантах блізкія да адказу, вось як, напрыклад, з зайцам. Ну, я думаю, што гэта невялікая памылка, там пераблытаць труса з зайцам, ну, в прынцыпе, па сэнсу яно амаль падобнае. Вось. І, напэўна, хоць не шмат слоў, напэўна, адгадалі з пяці, але мне здаецца, вынікі ўсё адно неблагія. Вось.